gobeithio bod chi gyd yn iawn a chroeso i glwb Creu Cyw. Nawr heddi, ni'n mynd i greu mwgwd un o anifeiliaid byd cyw. Nawr dwi wedi dewis wneud mwgwd llew. Nawr, mae gyda fi fwng tebyg i llew yn barod. Felly, dim ond mwgwd i ychwanegu at yr edrychiad sydd angen arna i. Felly, dwi wedi casglu pethau at ei gilydd yn fan hyn. Mae gyda fi bethau melyn, oren a choch yn fan hyn, lliwiau mwng llew. Mae gyda fi blat papur ar gyfer y mwgwd. Wedyn, glud, ffon lollipop yn fan hyn i ddal y mwgwd, siswrn a thap selo. Felly, i ddechrau, mae angen i fi i greu twll yng nghanol y plat papur yma yn fan hyn, fel bod fi'n gallu rhoi mhenni drwy'r mwgwd. Felly, i wneud hynna, mae angen plygu'r papur yn ei hanner ymyla, y plat, a wedyn dilyn y linell y maw amgylch fel hyn, yn hanner cylch yma, gyda siswrn. Torri ar hyd y linell. Nawr te, byddwch yn ofalus fan hyn. Falle gofyn am help oedolyn i wneud y darn yma. Dyna ni. Wedi gorffen. Felly, nawr, mae gyda fi gylch yn fan hyn, fel bod fi'n gallu rhoi yn llygedi drwyddo fel. A gwely fi mynd pan fi'n chwarae. Dyna ni. Nawr te. Mwng llew. Nawr, mae gyda llew lot fawr o fwng yn dros e. Fel hyn, bob man rownd i wyneb, felly allwch chi ddefnyddio unrhyw beth sydd gyda chi yn y tŷ. Mae gyda fi bach o gardfwrdd yn fan hyn, bach o bapur, tisw. Mae gyda fi darnau o wlan yn fan hyn hefyd, felly dwi'n mynd i ddefnyddio glud. A rhoi glud o amgylch yr ochr yn fan hyn i fi ddechrau glido. Nawr te. Mae gyda fi glanhawyr piben fan hyn hefyd, felly os oes gyda chi rhoi o'r rhain yn y tŷ, falle byddwch chi eisiau rhoi'r rhain ar y plat papur. Felly, na gyd sydd angen wneud yw glido nhw ar ochr y plat yn fel 'na. Bob siap. Achos mae mwng llew yn eitha aniben yn dwi. Yndi. Felly, llwch chi rwygo darnau o bapur tisw a'i glido nhw ar yr ochr fyna. O, dwi'n hoffi'r darn yma. Rwygo a glido, dyna ni. Felly, fel o'n i'n sôn, mae gyda fi melyn, coch ac oren. Dyna ni. Lliwiau llew. Falle byddwch chi'n dewis wneud cyw falle? Neu jungle y giraff? Neu falle bolgi neu triog? Fel ci bach? Mae lan i chi, ond o'n i'n meddwl, gan bod gyda fi wallt oren neu sinsir, bydden ni yn mynd ati i greu llew. Felly, allwch chi dorri darnau o bapur fel yna, fel dwi newydd wneud, a'i glido nhw, neu rwygo darnau o bapur tisw, neu falle bod gyda chi bocs grawnfwyd gwag yn y tŷ, a falle bod rheina'r lliw cywir ar gyfer creu. Wel, ewch ati. Dyna ni. Mae'n edrych yn dda. Nawr te, fel chi'n gallu gweld, dwi hanner ffordd. Felly, dwi'n mynd i roi glud nawr ar yr ochr draw i wneud yr hanner arall. Dwi wrth y modd yn creu. Allen ni greu drwy'r dydd, bob dydd. Dyna ni. Mae'r papur tisw yn edrych yn dda. Mae'n edrych fel mwng llew go iawn. A'r gwlan hefyd, mae hwnna'n edrych yn dda.
Gwych. Weithiau pan dwi'n dino yn y bore, mae ngwallt i yn edrych fel mwng llew. Cyn bod fi'n cribo ngwallt i. Diolch byth bod gyda fi frwsh gwallt. Dyna ni. Bron a gorffen. O, dwi'n edrych ymlaen i chwarae gyda hwn. Llywch chi esgus fod yn llew wedyn, yn mynd trwy'r jwngl. Brenin y jwngl wrth gwrs. Reit, chydig mwy o ddarnau. Oren dwi'n meddwl. Dyna ni. A dim ots os ydy yn edrych ychydig yn aniben, achos fel o'n i'n gweud, mae mwng llew yn gallu bod yn aniben weithiau. Dyna ni. Gwych. A dyna ni. Mae'r ochr fas wedi gorffen. Nawr te, un peth arall sydd gyda llew ar ei ben yw clustiau. Felly, dwi'n mynd i ddefnyddio'r darn o gardfwrdd melyn yma yn fan hyn i greu clustiau mawr i llew. Nawr de. Rhyw fath o hanner celch fan'na. Ac un arall. Cofiwch sy'n rhaid i chi wneud llew, allwch chi wneud unrhyw anifel chi eisiau. Neu unrhyw un anifel o fyd cyw. Nawr, bydda i eisiau gweld lluniau o'ch campweithiau chi. Dwi'n edrych ymlaen i weld nhw. Nawr te, un glist yn fyna. A'r llall. Ar y top yn fyna. Oh! Gwych. A nawr te, mwyn gallu dal y mwgod o flaen eich gwyneb, beth am roi rhowch ffon lollipop tu ôl. Dyna ni. A wneud yn siŵr bod yn saff, rhowch ychydig o dap selo. Gadw fe'n i le. Dyna ni. Gwych. Chydig bach mwy fel yna. A dyna ni, rhywbeth i chi ddal tra'n chwarae gyda'ch mwgod. Nawr te. Y foment fawr. Siwt i fi'n edrych. Fi'n credu fydden ni yn ei llew da iawn. Ei, dwi'n edrych ymlaen i fynd i'r jwngl a chwarae gyda hwn. Falle allai fynd o fe mas i'r ardd gyda fi. A esgus bod fi yn y jwngl go iawn. Nawr, os ydych chi yn mynd ati i greu mwgod fel fi heddi, wel, beth am i chi dynnu llun o chi gyda'r mwgod a wedyn ei bostio yn y sylwadau o dan y fideo yn fan hyn. Fydda ni yn dwlu gweld pa fath o fwgod i chi wedi greu. Felly, ewch ati i greu a thynnu lluniau a dangos i fi beth chi wedi wneud. Rawr! Diolch yn wylio! Ta-da!